Ацы аз 160 азы ӕххӕст кӕны ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Бӕрӕгбоны агъоммӕ нӕ республикӕйы аразынц алыхуызон кадджын мадзӕлттӕ. Сӕ иу абон ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ахуыргӕнӕндон хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном. Куы йӕ снысан кодтой, уӕдӕй нырмӕ рацыд 80 азы. Афтӕмӕй уӕлдай ахсджиаг бӕрӕгбон у университетӕн. Абон дзы сарӕзтой квест «Хэштег Къоста 160», зӕгъгӕ, уым архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Кадджын мадзӕлтты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕйы ӕрмӕг. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ англисаг ӕвзагӕй ратӕлмац кӕнын кӕнӕ Цӕлыккаты Аннӕйы къам сӕмбырд кӕнын. Уыцы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг конкурсты архайынц нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы номыл уыдон сарӕзтой квест. Это принять участие в мероприятии. Мадзалы сӕйраг нысан у нӕ зындгонд фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы ном ӕрымысын. Равдисын, фӕсивӕдӕн кӕм цард ӕмӕ кӕм куыста, уыцы бынӕттӕ. Раттӕм сын бар бафӕлварын сӕ тыхтӕ ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, хатдзӕгтӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ райдыдтой абон райсомӕй. Ирон аргъуаны пантеоны Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ адӕм дидинджытӕ ӕрбахастой. Уый фӕстӕ архайджытӕ апырх сты конкурсы сӕйраг бынӕттӕм. Ӕдыппӕтӕй квесты архайдтой фондз къорды, алкӕцыйы дӕр дзы уыд авд адӕймаджы. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодтой алыхуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ ерыстӕ. Цы бынӕтты архайдтой, уыдон иууылдӕр уыдысты зындгонд фыссӕджы цардимӕ баст. Йӕ хӕдзар, музей, Сабырдзинады проспекты йӕ цыртдзӕвӕны цур, Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдон, сӕйраг парк Ирон драмон театр, ирон литературӕйы музей ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абон нӕ квесты бацархайдтой 30 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕсивӕдыл бӕрӕг уыди мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы хабар. Зӕрдиагӕй йыл архайдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзалты фылдӕр хъӕуы аразын, цӕмӕй фӕсивӕд ма рох кӕной сӕ истори ӕмӕ хуыздӕр ӕмбарой сӕ культурӕ. Архайджытӕм уыди ӕрмӕстдӕр иу домӕн – историкон ахуырад куыд нӕ исой, афтӕ. Хъазты фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдоны сбӕрӕг кодтой уӕлахиздзауты. Ӕртыккаг бынат райстой ЦИПУ-йы ирон филологийы студенттӕ, дыккаг – аивӕдты факультет. Ӕппӕты ӕвзыгъддӕр разынди Хӕххон аграрон университеты къорд. Балӕвар сын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ фадат хӕхтӕм абалц кӕнын. Мӕ зӕрдиагӕй ацы куыстмӕ ӕркастыстӕм мӕ Къостайӕн, зӕгъгӕ, кад скӕнӕм. Йӕ Ирыстонӕн цыдӕриддӕр бакодта, цыдӕриддӕр хӕрзтӕ, хӕзнатӕ ныууагъта, уыдонӕн искӕд зӕрдиагӕй нӕхи дӕр равдисӕм. Нӕ бон куыддӕриддӕр у хид калгӕ, сӕры зондӕй кусгӕ, кӕмдӕр нӕ дӕсныдзинад къухтӕй дӕр равдисын куыд хъуыди, кӕмдӕр бирӕ хуызон ерыстӕ уыдысты. Мӕ Хуыцауӕн табу, мӕ дзы фӕуӕлахиз стӕм. Квеста митинггӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсивӕд афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй бацархайдта, уый хорз ӕвдисӕн у. Зӕрдӕ дарынц, Къостайы цард ӕмӕ йе сфӕлдыстад ног фӕлтӕрӕй кӕй нӕ рох кӕндзӕн. Ахӕм мадзӕлтты руаджы та истори ӕмӕ аивад базонын хъуамӕ уӕлдай ӕнцон ӕмӕ цымыдисагдӕр уа. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Хъодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.